Jónaefni, einni nefnt söllt, er efnasamband sem binnst saman af rafkröftum millir katjónar og anjónar og hildar hlæðslan verður 0. Á myndinni er sínt hvernig frumöfni natrín kvarfast við frumöfni klór en við það flista rafind frá óhlaðinu natriumatomi til óhlaðis klóratóms en þá myndast jónirnar Na plus og Cl minus. Natrín-jónir og klórið-jónir dragast hvera annari og mynda efnasambandið natrín-klórið eða enna síll betu þekkt sem maðasalt. Natrín-klórið er dæmi um jónaefni. Efnasamband sem í eru bæði jákvæðar og neykvæðar jónir. Oft er hægt að spá fyrir um hvort efnasamband sé jónaefni eða samendaefni. Málmar mynda oft katjónir og málmleysingjar anjónir og að því leiðir að efnasamband máms og málmleysingja eru oftast jónæfni eins og enna síðan ell og því er mikilvægt að leggja þetta minnið að jónæfni sé sama sem málmur pluss málmleysingi. Ef við hugum að myndun MG3N2 við sjáum í lótukerfinu að MG er málmur og að N er málmleysingi. Þegar við erum með málm pluss málmleysingja þá hugum við jónæfni. Mg missir 2 rafindir og verður að Mg2 pluss og nitur fær 3 rafindir og verður n3 mínus. Til að jónaefnið sé óhlaðið verða efnið í því að skiptast á jafnmörkun rafindum. Nú getur hver magnínatóm Mg aðeins gefið 2 rafindir en hvert nituratóm n getur tekið við 3-mur. Samnefnari 2 og 3 er 6. Þannig að þrjú Mg-atóm gefa sexa rafindir sem tvö N-atóm taka við. Og við fáum að með þremur Mg2 pluss-atómum pluss tvö N3 minus-atóm fá við jónæfnið Mg3N2. Og það er hægt að hugsa þetta þannig að það er hægt að færa hlæðsluna Mg2 pluss, hún fyrir hérna fyrir neðan, og n þrýr mínus fyrir hérna fyrir neðan. Þannig að við erum með þrjú mg-atóm sem þýðir tveir pluss tveir pluss tveir sem ég amt á sex plussar í það heila og við erum með tvö nituratóm. Þannig að við höfum þrýr mínus og þrýr mínus sem gera samtals sex mínusa og ef við setjum sex plussa sama við sex mínusa að þá verður jónæfnið óhlaðið, en það sjáum við að það er engin hlaðisla hérna hjá þessu jónæfni.